Türkan Suna Story'den merhabalar. Soğanı bu şekilde uygulayın. Ne öksürüğünüz kalsın ne de grip olun. Gerçekten oldukça etkili ve denenmiş bir yöntem olup hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Bir de lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdi yapım aşamasında öncelikle bir adet orta boy soğana ihtiyacımız var. 300 milim yani büyükçe bir su bardağı suya ihtiyacımız var. Öncelikle soğanımızın kabuklarını güzel bir soyup bunu bu şekilde yıkayacağız. Yıkadıktan sonrasında diğer işlemleri tekrar aktarıyor olacağım. Bu arada soğan aslında doğal bir antibiyotikti arkadaşlar. Boğazımızda oluşan öksürük, gıcıklık, boğazımızın çatal çatal oluşu tüm bunları bizim boğazımızdan temizleyecek, aynı zamanda da öksürüğü giderirken bu şekilde bunu uyguladığınız takdirde de grip olma olasılığınız da olmayacak. Lütfen önleminizi almak için tüm adımlarıyla izleyin ve nasıl yapılıyor hemen aktarıyorum tekrardan. Soğanımı soyduktan sonra kabuklarını soyduktan sonra güzel bir yıkıyorum ve bir tencerenin içerisine bunları birkaç parçaya bölüp bu şekilde doğruyoruz. Ve 300 milim civarındaki içme suyumuzu içerisine ekliyoruz ve mutlaka kapağını kapatın. Ocağımıza götürüyoruz bunu. Kaynaması üzere bırakıyoruz. Kaynama aşamasına geldiğinde tam böyle kaynamaya başladığı anda bir 5 dakika daha bu şekilde kaynatıyoruz ve ilk sıcağı çıktıktan sonra içiyoruz. Bunu her gün taze taze hazırlayın. 3 gün boyunca bu şekilde düzenli olarak tüketin. Günde bir defa içiliyor. Hamile ve emzikliler içemiyorlar ve mide rahatsızlıkları olanlar bunu lütfen uygulamasınlar. Bu kürle birlikte gerçekten grip de olmayacaksınız ve var olan öksürüğünüzü de boğazınızdan temizleyip çıkartıyor arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenirsiniz. Hepinize şifa olması dileklerimle. Türkan Suna Story'den saygılar. Hoşça kalın. Dilerseniz balla da tatlı.